Austatud Riigikogu, infotund, mille viime läbi kodu- ja töökorra seaduse § 146 kohaselt. Kohaloleku kontroll, palun. Hetkel registreerus 43 Riigikogu liiget, puudub 58. Infotunnis osalevad peaminister Taavi Rõivas, kultuuriminister Urve Tiidus ja sotsiaalkaitseminister Helmen Kütt. Küsijaid eile registreerus 7, aga tuleb vist siiski anda võimalus 2 lisaküsimuseks saalist. Nii et palun. Töötame ruttu. Küsimuseks 1 minut, vastamiseks 2. Esimene küsija Urmas Reinsalu, küsimus peaminister Taavi Rõivasele. Palun. Aitäh, lugupeetav härra peaminister. Reformierakonna esindajad on nimetanud IRL-i madalapalgaliste maksuvabastuse reformi ohtlikuks ideeks. Ja minu küsimus on selles, arvestades seda, et Eestis on üle 300 000 inimese, kes teenivad alla 8,5 eurost kuu palka, et miks teie poliitilises vaates on ohtlik idee vabastada väiksepalgalised inimesed suuremast maksukoormusest selleks, et nad tuleksid paremini toime? Ma võin teile öelda, et IRL-i madalapalgaliste maksuvabastuse rahvaküsitlusele on vastanud juba 70 000 inimest, kes ei ole pidanud seda ideed ohtlikuks, vaid on öelnud, et see asi tuleb ära teha. Miks teie meelest selle probleemiga tegelemine on ohtlik? Aitäh! Muuses mina ei ole seda kunagi öelnud ja ma ei tea ka ühtegi reformierakondas, kes seda oleks öelnud. Küll aga meenub mulle, et IRL ise korraldab aegajalt kogunemisi, mida nimetatakse ohtlike ideede, millekski täpsemalt ei tea, aga ma ei arva, et iga kord, kui IRL mingi mõte tuleb, et seda peaks kohe ohtlikuks nimetama, ja ma arvan, et ei peaks ise ka oma ideid alati ohtlikeks nimetama, et see võibolla tekitab teatud sellist ärevust teie suhtes ja ma arvan, selleks ei ole mingit põhjust. Nüüd, mis puutab seda ideed, mida te nimetate reformiks, siis reformitunnuseid on sellel muidugi vähe, olgem ausad. Sellel on oma positiivne joon selles, et ka mina leian, et tööjumaksusid tuleb langetada. Erinevalt IRL-ist ma leian, et tuleb langetada tööjumaksusid mitte ainult kõige väiksemate palkade pealt, ja teistel üldse mitte, nagu teie pakkumine on, vaid et tuleks kõikidel langetada ja tõsi, langetades maksukoormust rohkem just madalamate sissetulekute puhul. Nüüd, mis on selles idees minu meelest kapitaalselt valesti on see, et ta muudab Eesti tulumaksusüsteemi ilmselt Euroopa kõige keerulisemaks, seetõttu, et 500 teenitava euro ja 834 teenitava euro vahele tekib üle 300 maksuastme. See on pretsedenditult keeruline maksusüsteem ja ma arvan, et Eesti ei vaja nii keerulist maksusüsteemi. Negatiivne on kindlasti ka see, et iga euro, mis teenitakse alates 500 eurost kuni 834 euroni, maksustatakse selle plaani järgi enam kui 40% piirmaksumääraga ja ka see minu meelest ei ole õiglane, nii et lõpuni hea idee ei ole, aga vähemasti mõtet õiges suunas, et inimeste maksukoormust vähendada. Aitäh. Urmas Reinsalu, palun. Aitäh. Armas ära peaminister, Reformierakonna plaan ei ole lõpuni hea idee, aga te vähemalt mõtlete õiges suunas. Teie plaan tööd tegevale inimesele on liiga vähe ja liiga hilja, kui me vaatame teie plaani erinevaid elemente. Küsimus sellest, et miks
me reaalselt võtame sadu eurosid inimeselt, kes teenib alla 500 euro kuus ja ütleme, et see on mõistlik meede inimeste toimetulekuks. Meie vaade on, et see ei ole mõistlik. Inimese maksukoormus on konkreetne, see raha, mida võetakse inimese taskust ära, on konkreetne raha. Ja see meie ettepanek on väga lihtne, et alla 500 euro teeniv inimene ei peaks maksma tulumaksu, sest see ei ole sissetulek, mis tegelikkuses reaalselt sellist toimetulekut tagab, et seda võiks maksustada. Ja ohtlikuks nimetas seda Reformierakonna endine rahandusminister Jürgen Ligi oma selges formuleeringus. Madalapalgaliste maksukoormuse selline vähendamine on ohtlik küsimus, idee. Küsimus. Miks te peate seda ohtlikuks ideeks? Aitäh. Te agiteerite nagu väga jõuliselt, aga ma ei, nagu ei näe väga põhjust, et siin saalis on, ma näen, umbes kolme teie valijat ja küllap te, nemad olete te juba nõusse saanud, et ei ole mõtet hakata mulle agiteerima, et 300 maksuastet on hea plaan. Aga veel kord, suund selleks, et langetada maksukoormust ja ka nendel inimestel, sealhulgas neil inimestel, kes teenivad suhteliselt väiksemaid palkasid, see on õige. Seda saab teha palju lihtsamalt, palju loogilisemalt ja ilma Eestisse 300 astmega või enam kui 300 astmega astmelist maksusüsteemi loomata. Mulle võite ausalt, mulle tegelikult, kuigi me oleme üldjoontes olnud ju sarnasemate vaadetega maksuküsimustes, siis mul oleks pigem hea meel, kui IRL oleks ka seekord pigem parempoolsete vaadetega ja ei teeks seda oma maksuplaani läbi astmelte ja läbi astmelise tulumaksu, mille üle juba vasakpoolsed erakonnad siin eesotsas keskerakonnaga on käsi plaksutanud ja demonstratiivselt öelnud, et tere tulemast astmelise tulumaksu pooldajate hulka. See sama asja, mida te mõtlete, mille suunas te mõtlete ja mille suunas tegelikult mõtlevad kõik erakonnad, on võimalik teha ka läbi selle, et oluliselt tõsta tulumaksu oma miinimumi. See puudutab kõiki, see muudab ka kõikide palkadega töökohtade loomise soodsamaks. Peab arvestama ka seda, et kui muuta ainult madalapalgaliste töökohtade loomine tööandjate jaoks soodsamaks, siis sellega võib saavutada selle, et ainult madalapalgalisi töökohti Eestis luuaksegi. Sellist Eestit me ju ka ei taha. Tegelikult me peaksime kõiki tööinimesi, ka neid, kes teenivad pisut üle 500 euro, ka neid, kes teenivad üle 800 euro, me peaksime kõikide nende maksukoormust vähendama. Ja sellepärast ma arvan, et plaan, mis langetab kõikide inimeste töö- ja maksukoormust, on parem. Aitäh. Urmas Reinsalu, palun. Aitäh, austatud härra peaminister. Plaan jätta töötavale inimesele tema teenitud raha kätte on parempoolne plaan ja see on plaan, mis seisab nende inimeste reaalsete huvide eest. Ma ei ole põhimõtteliselt nõus selle mõttekäiguga, et kui madala sissetulekuga, madala palgaline, normaalsete korraliku tööd tegeva inimene jääb oma, talle jääb raha kätte, et siis on selle tulemus Eestis madalad palgad. See on üpris demagoogiline väide. Kui inimesele jääb rohkem raha kätte, on tema sissetulek suurem. See on see konstruktsioon ja see peab olema meie eesmärk. Ja ma ei saa aru, miks te peate seda ideed, Reformierakond peab seda ideed ohtlikuks, et madalapalgaliste inimeste maksukoormus reaalselt konkreetse sammuga väheneks nõnda, et nende toimetulek paraneb. Et alla 500 euro või 500 eurot teenival inimesel oleks reaalselt võit 6-70 eurot. Võib vastata, aeg on täis. Urmas Reinsalu. Ma saan, et teile olete läbinud mingi koolituse, kus öeldakse, et kui te ise nimetate enda ideed 10 korda järjest ohtlikuks, et siis äkki jääb külge, et siis teised hakkavad ka ohtlikuks pidama. Et ma kordan veel, et ei ole selles ohtliku midagi, et see täiesti tavaline idee, noh, mitte nüüd kõige parem idee, aga täitsa tavaline idee, et ei ole selles ohtliku midagi, et ärge ise ka agiteerige seda ohtlikuks, muidu inimesed hakkavad ehmatavad üle ära. Nüüd ma olen nõus sellega, et töötavatele inimestele rohkem raha kätte jätmine on parempoolne idee ja on õige suund. Ja seda ma enne ka rõhutasin. Ja just see tõttu ongi minu juhitav erakond pakkunud välja nii tulumaksuvaba miinimumi kahekordistamise 300 euroni
kui ka sotsiaalmaksu langetamise, kui ka töötuskindlustusmakse langetamise, mis keskmiselt palgasaaja kohta jätab inimestele kätte 750 eurot aastas. Ja see on minu meelest igati märkimisväärne võit ja see puudutab mitte ainult neid, kes teenivad alla 500 euro, vaid see puudutab ka neid, kes teenivad 501 eurot ja rohkem. Teie plaanis kõige nõrgem koht minu hinnangul ongi see, et ta on tehtud mitte läbi maksuvabastuse, vaid et ta on tehtud läbi maksuastmete. See on tehniliselt võttes erakordselt keeruline. Inimestele endal, ma usun, et ka teie ei suuda peast nimetada, et mis see inimese maksumäär siis täpselt on, kui ta näiteks 600 eurot teenib. Sel juhul on tal vähemasti võib öelda, et 500 esimene kuni 600 euro on maksustatud pisut kõrgema piirmaksumääraga kui 40% ja ma ei ole kindel, et see eriti loogiline süsteem on. Aga maksu või rohkem raha kätte jätmine, see on õige suund ja seda selles seisab kindlasti Reformierakond ka. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud peaminister, te juhite valitsust, kes on kinnitanud 4 aastaks riigieelarve strateegia, kus siis on ette nähtud tulumaksuvaba miinimumi tõus 10 euro kaupa igal aastal, mis jätab kätte kõikidele inimestele 2 eurot. Nii sellele, kes teenib 3000 eurot kuus, kui ka sellele, kes teenib näiteks 600 eurot kuus. See on lahendus, mis ei tee kedagi rikkamaks, ei aita kellegi toimetulekut oluliselt parandada küll, aga teeb meid kõiki kollektiivselt vaesemaks, sest see maksab riigile 18 miljonit eurot aastas. Et see ei ole kindlasti mõistlik lahendus ja ma pigem nimetaksin seda väga ohtlikuks ideeks. IRL-i pakutud madalapalgaliste maksuvabastus ei ole keeruline. Ma saan aru, et te tunnistate siin Riigikogu ees, et see käib teile üle mõistuse, aga uskuge, selleks on vaja teada elementaarset matemaatikat ja selle rakendamiseks piisab ühekordsest ümberkorraldusest palgaarvestuses. See ei ole aeg on täis, tulumaks. Palun nüüd küsida. Ja küsimus ongi, et kas te tõepoolest ei ole sellest aru saanud ja tunnistate, et teie mõistusest käib see ettepanek üle. Aitäh. Aitäh, lugupeetud Riigikogu liige, ma kutsuks jääma soliidseks ja ma usun, et kui te hakkate kahtluse alla seadma minu arvutusoskus, siis te püüdes solvate mind, solvate tegelikult Tartu Ülikooli majandusteaduskonda ja Tallinna Reaalkooli seades kahtluse alla seal pakutavad haridused, mida ma usun ei ole põhjust teha. Nüüd see on astmelise tulumaksu idee, selles ei ole mingit kahtlust ja seda on öelnud kõik erakonnad peale IRL-i, seda on öelnud sotsiaaldemokraadid, et nemad näevad selles astmelise tulumaksu tunnuseid, seda on öelnud Keskerakond. Ma usun, et selles on tegelikult konsensus, et jah, see on astmelise tulumaksu rakendamine, lihtsalt neid astmeid on hästi palju ja mitte teige üle mõistuse, vaid lihtsalt see keerukus on ebaotstarbekas väga mitmel põhjusel. Nüüd meie valitsus tõite välja, et mis on meie riigieelarve strateegias ette nähtud. Palju olulisem on see, et meie valitsus selle 8 kuu jooksul, mis me oleme ametis olnud, oleme me langetanud juba otsuseid langetada tööjõumakse 1,6% punkti võrra kõigil tööl käivatel inimestel, kõigil palgateenijatel. Lisaks oleme tõstnud tulumaksuvaba miinimumi ja lisaks oleme teinud otsuse ka järgmise aasta kohta, et keskmine pension jääb jätkuvalt Eestis tulumaksuvabaks. Need on kõik väga olulised muudatused ja ma ütlen, et 8 kuu kohta ei ole seda sugugi mitte vähe. Nüüd, kui te tahate teada tulevikuplaanide kohta, siis neid ma soovitan otsida mitte niivõrd riigieelarve strateegiast, kuivõrd erakondade programmidest. Ja minu juhitav erakonna programmis, nagu ma enne välja ütlesin, on sees 2 poolt. Ühelt poolt tulumaksuvaba miinimumi 2-kordistamine ja teiselt poolt sotsiaalmaksu ja töötuskindlustusmakse langetamine, mis jätab keskmiselt iga inimese kohta, kes tööl käib ja palka saab, 750 eurot aastas rohkem kätte. Ja see on väga oluline maksulangetus. Aitäh. Kaia Iva, palun. Aitäh. Ma võin matemaatikuna küll ka kinnitada, et selle tulumaksu vaba osa arvutamine on ime lihtne, et 1000 eurot miinus palk
ja ongi see tulumaksuvaba osa käes, kuni siis nii kaua, kuni ta saab võrdseks 154, mis on kõigil suurema palgasaajate. Nii et selles mõttes selles ju mitte midagi keerulist ei ole. Ja kunagi see programmeerijana võin öelda, et ka selle arvutiprogrammi tegemine on imelihtne, vähemalt ei tohiks see üle jõu käia. Aga küsimus on hoopis sellest vallast, et eriti sotsiaalmeedias on ka Reformierakonna riigikogu liikmed mitmel puhul väitnud, et see uus süsteem oleks halb seepärast, et kohalikud omavalitsused saavad tänu sellele vähem tulumaksu. Ja on selle seda väga jõuliselt esitanud, kuna praegugi ehtivad seadused ütlevad, et kõik sellised tulumaksusoodustused kulud jäävad riigikanda, siis küsin, et kas te olete selles asjas nüüd ühele meelele jõudnud, et see ei too kohalikele omavalitsustele kahju või on kavasti loopis siis seadust muuta kahjulikumaks COVID-e suhtes? Aitäh! Aitäh! No selles osas peate ikka teie vastused andma, kas see tekitab kohalikele omavalitsuste kahjusid või ei tekita ja ma usun, mida selgemalt te selle välja ütlete, seda parem kindlasti on. Milles on nii siin saalis kui Eesti avalikkuses kindlasti üksmeel on selles, et katteallikaid te sellele plaanile pakkunud ei ole. Ja seda kindlasti ootaks hea meelega ja kuulaks, et mis need katteallikad on. Ma usun, et meil kõigil erakondadena, minnes vastu valimistele, pakkudes valijatele konkreetseid lubadusi, tuleb ikkagi olla sedavõrd vastutustundlik, et vähemasti kõige kulukamatele lubadustele panna juurde ka konkreetsed kohad, kust loodetakse selleks raha leida. Ja selge see, et see võib-olla kõik ei ole koheselt valmis seda 2019. aasta numbrit komakoha täpsusega kirja panema. Seda ei olegi vaja. Pigem on vaja seda, et oleks kindlus ja veendumus, et kust ka IRL näiteks oma ettepanekutele katet leida plaanib ja ma usun, et see on valijate jaoks kindlasti väga oluline. Nii et ma kutsun üles nii teid kui tegelikult kõiki teisi erakondi oma plaanidele katteallikaid ka juurde mõtlema. Nüüd veel kord, ega see plaanist ma arvan, et ei olegi nagu väga palju põhjust rohkem rääkida kui ohtlikust või mitte ohtlikust ja see kõik on teise järguline. Ma arvan, et selles plaanis õige on see, et nii nagu kõik teised erakonnad eeldatavalt, et nii ka teie mõtlete selle peale, et kuidas inimeste maksukoormust, ka madalama palgaliste maksukoormust langetada. Lihtsalt teie lahendus on erakordselt keerulise süsteemi tekitamine, Eesti maksusüsteemi praeguste eeliste ärarikkumine. Ma arvan, et see on ilma asjata. Ma arvan, et te tegelikult võiksite oma plaani asendada tulumaksu miinimumi tõusuga ja mõistate ka ise, et sama efekti või et paremagi efekti saab märksa lihtsamalt. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsija on Priit Toobal ja küsimus on kultuuriminister Urve Tiidusele. Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud minister. Küsin jah, ringhäälingu venekeelse kanali loomise kohta. Ja kava kohaselt alustab see kanal tegevust järgmise aasta teisest poolest ja eilsel rahanduskomisjoni istungil toetati ka rahandusministeerium ettepanekut eralda selle kanalile järgmisel aastal siis 2,5 miljonit eurot, millest siis üks osa läheb ka venekeelse teleprogrammi tootmise edastamisele ja üks osa ka siis ühekordseteks investeeringuteks. Paraku ka ministeeriumi ettepanekul ja ka rahanduskomisjonis toetust leidu ettepaneku kohaselt ei lisata seda summat mitte rahvusringhäälingu baaseelarvesse, vaid on ühekordse toetusena. See tähendab seda, et 2016. aastal võib juhtuda, et kogu venekeelse telekanali jaoks vajaminev raha tuleb leida ringhäälingu sisemiste ressursside arvelt ja see ei ole mitte väike summa, see on terve aasta peale cirka 4 miljonit eurot ja ringhäälingu nõukogu liikme tean, et see on ringhäälingu eelarves oluline osa. Miks ei ole see baas eelarves? Aitäh! Suur tänu, lugupeetud riigikogu liige Priit Toobal. Ringhäälingu nõukogu liikmene, ma mõistan teie küsimuse muret väga hästi. Nüüd ma natukene selgitan seda rahastamist. Tõepoolest osa sellest eelarvest on nagu ühekordne summa ja osa mitte. On täiesti selge, et see on järgmise aasta kevadel
riigieelarve strateegia teema ja ma võtaksin igasuguse mure maha, et see tuleb kuidagi edaspidi ringhäälingu olemasolevast eelarvest. Nii et ma ei saa küll kinnitada riigieelarve strateegia, ka tegeleme järgmisest aasta kevadest, aga isenesest selline on see kokkuleppe olnud, kuna kogu see venekeelse inforuumi edendamise teema ju algas selle aasta kevadel, et siis oli natukene nagu hiljemaks jäänud see, aga ringhäälingu nõukogul muretseda ei maksa. Aitäh. Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud minister. Ma tänan, et teie seda kinnitate, aga teatavasti märtsikuuses toimuvad valimised ja suure tõenäosusega vahetub ka valitsus. Ja ma küsin, et miks ei võinuks täna rahandusministeerium juba selle raha, mis läheb sellele venekeelsele kanalile järgmise aasta teises pooles kasutusse. Ma pean just silmas seda osa, mis puudutab programmi tootmist ja edastamist. Et miks ei võidud seda juba täna lisada baaseelarvesse, siis oleks ka ringhäälingu nõukogul mingisugunegi kindlus, et ministeeriumi ja valitsus juba täna tahab tegelikult seda kanalit jätkata ka 2016-2017 aastal ja sealt edasi. Sest täna on nii, et antaks ühekordne toetus 2,5 miljonit eurot ja mitte mingisugust kindlust ei ole 2016 aasta kohta. Vahetub valitsus, muutuvad ka võib-olla mõtted, ei ole teie võib-olla minister enam ja teie sõna enam ei maksa kahjuks midagi. Et miks ei võinud täna panna seda juba baaseelarve osana ka sinna rea peale kirja? Aitäh. Veel kord suur tänu küsimuse eest, et ma saan aru, et see on nagu tehniline küsimus ja tegelikult rahanduskomisjon ja rahandusminister, ma arvan, et oleks saanud siin seda asja natukene paremini võib-olla teha. Võib-olla ka minu viga, et see päris niimoodi ei läinud, nagu te nimetate. Jah, valimistega seoses te märgite õigesti, et võib muutusi tulla. See on loomulik demokraatikus ühiskonnas, aga praegusel juhul on ikkagi need otsused tehtud pikema perspektiiviga ja see peab küll olema väga selline kardinaalne otsus, et mitte edasi liikuda selle programmiga. Aitäh. Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud minister, et ma paraku ei ole saasin teiega nõus olla, et see on tehniline küsimus. See on ringhäälingu nõukogu jaoks üsna põhimõtteline küsimus, et kas see on ühekordne toetus, mis antakse selle kanali tegemise jaoks järgmiseks aastaks või see on ikkagi osa baasosast ringhäälingu eelarves. Aga teine küsimus puudutab selle protsessi käiku. Teatavasti on ringhääling avalik õiguslik telekanal, mitte riigikanal. Täna on juhtunud see, et valitsus on koos rahaga esitanud ringhäälingule tellimuse tegemaks venekeelset kanalit. Et kas te saate rääkida ministrina siin kohal sõltumatust avaliku või õiguslikust ringhäälingust või on tegelikult ringhäälingus saamas riigikanal, kus riigivalitsus raha andes tellib ringhäälingu käest teatud kanali. Täna on selleks venekeelne kanal, homme on selleks valitsust ülistav kanal näiteks. Et kas ei pidanud olema teistpidi? Kas ei oleks pidanud algust tulema ringhäälingu nõukogust ettepanekuga Vabariigi valitsusele või näiteks ka parlamendi kultuurikomisjonist? Kas on õige, et täitevvõim tellib avalik õiguse kanali käest teenust? Aitäh. Suur tänu. Nüüd selle eelmise küsimuse jätkuks siiski lühidalt veel, et see pikem vaade tehaks ikkagi järgmise aasta riigieelarve strateegia käigus, mis alustatakse kevadel. Teie küsimus, kas tellimisest või kes alustas, ma lihtsalt täpsustan, et valitsuskabineti nõupidamisele toodi Eesti rahvus ringhäälingu variandid venekeelse inforuumi edendamisest ja esitati kolm varianti, selle olid heaks kiitnud nõukogu juhatus, teie nõukoda ja ma ei tea, kes kõik eksperdid veel, nii et tegelikult on niimoodi ja võite täiesti kindel olla, et keegi ei telli mingisugust ülistavat kanalit. Võite absoluutselt kindel olla avalik õiguslik televisioon ja ringhääling eksisteerib meil edasi. Te olete ise selle nõukogu liige, saate väga palju seda tööd seal korraldada. Ma ei tea, kas teie olete kogenud seal sellist asja, et keegi tellib sealt midagi. Me arendame või edendame venekeelset inforuumi, mis on üks osa Eesti lõimumisprogrammist ja lõimumiskavast. Ja sellisena kindlasti toimetaja vastutus, mis asub avaliku ringhäälingu käes, on kõige parem variant.
Suur tänu. Heimar Lenk, palun. Aitäh, lugupeetud minister. Eesti taasiseseisvunud vabariigi 23. aastal hakkab Eesti Televisioon tegema venekeelset programmi kohalikele venelastele. 23 aastat on meil olnud integratsiooniprogramm, 23 aastat on olnud erinevad keeleõppeprogrammid, mille tavaliselt kokkuvõtted on lõppenud sõnadega, et suurem osa Eesti venelastest räägib juba eesti keelt või saab sellest väga hästi aru. Kas see tähendab seda, et meie keeleõppeprogramm on 23 aasta jooksul läbi kukkunud, et me nüüd peame hakkama tegema venekeelse programmi Eestis venelastele, kes peaks olema ammu integreerunud ja rääkima meie emakeelt? Punkt üks. Ja teiseks, miks hakkab seda programmi tegema Eesti Televisioon, kes on kord juba venekeelse programmi tootmise läbi kukutanud? Eesti Televisioon 2, ETV2, pidi saama venekeelseks programmiks. See on läbi kukutatud praeguse Eesti Televisiooni juhtkonna poolt. Antakse samadele inimestele uus tellimus, tehke nüüd uus venekeelne programm. Eelmine aeg on läbi, Heimar Lenk, kogu austuse juures, palun. Alustan lõpust peale, et härra Heimar Lenk, mingisugusest venekeelse programmi läbi kukutamisest minul andmeid ei ole. Kui te neid omate, siis ärge neid hoidke saladuses. Seda, et venekeelset inforuumi edendada ja selle kaudu võib-olla ka natukene eesti keele oskusi veelgi parendada, et see on tänapäeva ühiskonnas üks mõeldav samm. Eesti Rahvusringhääling on selle kohta ettepanekud teinud ja isenesest ei ole ministril ega minul selles ametis olles ega ka inimesena õigust omada eelarvamusi võimalike arengute suhtes. Mina teen järeldused siis, kui mul selleks alust on. Hetkel mul seda ei ole. Suur tänu. Ene Ergma, palun. Suur tänu. Ja minister, kuna sa oled minu jaoks väga sümpaatne poliitik, siis ma ei palu siin kommenteerida minu arvamust, isiklikku arvamust. Ja tõepoolest ma mõtlen, et Eesti riigil ei ole selliseid finantsvõimalusi ja ka ajusi, et tuua see suur hulk venekeelset elanikkonda, kes istuvad Vene inforuumis, ütleme vaatajaks selle uuele kanalile. Kuid mul on küsimus. Küsimus on selline, et on olemas venekeelsete kanalite paketis RTVI. Ma ei tea, kas sa tead seda, Arti, tead. See on ma ei hakka seletama, mis kanal see on, kuid seal on suurepärane programm, mida nimetatakse Sobiv Neni, mida tehakse koos Eha Moskva ja RTVI. Mind huvitaks üldse, kui palju vene elanikkonnast vaatab seda programmi, sest see on tõeliselt anti-Putini programm. Kas te olete teinud selliseid uuringuid? Tänan selle küsimuse eest, Ene Ergma. Tähendab, Eestis monitooritakse tõesti meedia vaadatavust ja kuulatavust ja jälgitavust üsna tihedalt. See on osa ka sellest lõimumiskava tegevustest. Nüüd selle konkreetse programmi kohta on mul raske öelda, aga mul on kotis paperid, mida ma lihtsalt ei jõua praegu välja otsida, et ma meelsasti vaatan sealt järele ja täpsustan seda infot siis kirja teel. Mis puudutab võib-olla sellist lühikest repliik, et kas meil jätkub piisavalt kompetentseid inimesi, et teha head teleprogrammi, siis siin ma olen üsna üheselt sellel seisukohal, et ega kompetents ei kuku taevast alla, see areneb siis, kui võimalused ja sellised ootused tekivad ühiskonnas. Nii et kunagi ei tea, kust kasvavad välja tõelised ajud. Vabandust. Küll, jah, mulle meenub alati Urmas Ott, kadunud Urmas Ott, et ei olnud tal seal alguses mingisugust raha ja lihtsalt niisugune anne köita vaatajaid nii venekeelsed kui eestikeelsed ja ka paljudes mitmetes teistes keeltes, et see on selle telemeedia eripära, et kusagil alati on olemas mingid anded, kes ootavad avastamist. Aitäh. Marko Pomerants lubatud küsimuste arv sai täis. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsija on Kaia Iva ja küsimus on sotsiaalkaitseminister Helmen Kütile. Palun, Kaia Iva.
Aitäh! Kasutan kõigepealt võimalust ja tänase infotunni esimese küsimuse kommentaariks või ütlen, et peaminister oli murelik, et ei ole teada selle reformi katteallikat. Need on mitu kuud juba üleval aadressil www.maksureform.ee, nii et sealt on võimalik lugeda. Aga nüüd minu küsimus lugupeetud minister Kütile. Viimastel aastatel on võimalik olnud ka Eestis riskirühmadel kasutada Euroopa toiduabi toetust. Ja eelmisel aastal näiteks 140 000 isikut sai sealt abi. Nüüd on teada, et sellel aastal olid ümberkorraldused Euroopa poolsed ja Sotsiaalministeerium võttis lahkesti selle toiduabi jaotamise kohustuse endale. Seni tegi seda Põllumajandusministeeriumi kaudu PRIA. Meieni on jõudnud juba mõnda aega info, et Sotsiaalministeerium ei ole selle korraldusliku poolega hakkama saanud ning selle aastal need inimesed toiduabist jäävad ilma. Milline see olukord praegu on ja miks see asi nii kaugele läinud? Tõsi, need otsused, esimesed otsused tehti eelmise ministri ajal, nagu me teame. Aitäh! Suur aitäh, hea küsija, selle küsimise eest. Ja tõepoolest, mitte sotsiaalminister ei võtnud või ministeerium ei võtnud ta nüüd eriti lahkelt vastu, aga ta võttis selle vastu, sest keegi peab seda tegema. Ja Põllumajandusministeeriumi korraldatud ja PRIA läbi viidud toiduabi jagamisega Euroopa Liidu poolt ei oldud selle tõttu rahul, et muudeti ja nõuti põhimõtet ümbervaatamist ehk kriteeriumite kinnitamist, et üle Eesti jagatakse toiduabi võrdsetel ja kontrollitavatel alustel, mitte iga omavalitsus ei jaga seda oma poolt kehtestatud. Noh, põhimõtetel. Ja seoses sellega on ka tugev järelvalve ja kontroll sellele teemale. Tõepoolest asudes tööle 26. märtsil siis sotsiaalkaitseministrina oli osa tegevusi tehtud. Maavalitsustel ka oli lootus, et seda hakkavad korraldama üle Eesti erinevad siis maavalitsused, kes on keskseks selle toiduabi koordineerijaks ja siis juba edasi omavalitsused sealt selle toiduabiga kätte saavad ja laiali jagavad, aga muidugi jälle kriteeriumite alusel. Võtsime kokku kohe ka mittetulundusühingud, et läbi rääkida, sest mittetulundusühingute poolt oli väga selge soov, et kompetentsed ja väga pikalt seda toiduabi, mitte nüüd otseselt Euroopa Liidu, aga üldse Eestis olevad toiduabi jaganud organisatsioonid, olid valmis ka panustama nagu Toidupank, Lasterikkad pered ja mitmed teised organisatsioonid, kes olid kohalikel omavalitsustel olnud headeks partneriteks. Kahjuks siseministeeriumi poolt saabus meile informatsioon mais, et maavalitsused ei ole nõus toiduabi jagama. Oleme tegelikult kohe alguses teinud ka PRIA-le pakkumised, et PRIA jätkaks, aga juba uute kriteeriumitega seda jagamist. Ja tänaseks on olukord selline, et meil on välja kuulutatud hanked ja ka toiduhange on koostöös läbi arutatud vabakondadega, mida peaks pakk sisaldama, sest näiteks turvakodus ei ole põhjendatud anda makaroni või öömajas, vaid hoopis sellist, on see siis kuuma veega tehtav buljong või konserv, mida kohe saaks süüa. Nii et kõik need on kooskõlastatud ja toiduabi jõuab järgmise aasta. Esimesel kvartalil kindlasti inimesteni. Oleme veel palunud ja ka rahaliselt toetamas toidupanka selle läbi, et nemad ju toidu päästmisega tegelevad, ehk siis tähtajale läheneva toidu kauplustes kogumise ja inimestele realiseerimisega, et nad seda vabandan. Täna teid kaks minutit sai täis. Saab veel vastata, ma arvan, sest Kaia Iva küsib uuesti, palun. Aitäh. Kuna on teada, et need tingimused muutusid ju terves Euroopas ja mitte küsimus oli selles, et nad ei olnud PRIA tööga rahul, vaid tingimused muutusidki. See tähendab, tuli regulatsioonid ümber teha ja nende regulatsioonide ümber tegemise vajadus oli ammu ilma teada. Kui PRIA on valitsuse poolt loodud asutus, siis loomulikult ei saa ju olla nõnda, et kas PRIA tahab või ei taha. Need asjad tuleb läbi rääkida ja on võimalik need ülesandeid ka vastavalt jagada. Nüüd praegusel hetkel oleme ju olukorras, et sellel aastal siis see abi jääbki saamata. Juba suvel tulid uudised, et osad liikmesriigid olid juba suvel jõudnud oma korrad kinnitada Euroopas ja nemad saavad selle abi ka sellel aastal kätte. Et kuidas siis sellest asjast nüüd praegusel hetkel õppida? Ja teine küsimus on see, et milline tugi sel aastal siis inimestele täiendavalt tuleb, sellepärast, et ei saa ju öelda, et ärme sel aastal sööge järgmisel aastal topelt. Aitäh! Aitäh, hea küsimuse eest ja hea küsija, et kindlasti ei ole sotsiaalministeerium ja kindlasti ka omavalitsused ei ütle seda, et ära sellel aastal söö. Me omavalitsused on tublid olnud, neil on olemas ka võimaliku edakorral inimesi võimalik aidata, on see vältimatu abi või on see läbi supikööpkide või läbi päevakeskuste toetamine. See, et
me oleme saanud praegu kaasata mittetulundusühingud, lisaks sellele, et ainult toiduabi jagada, vaid teatud protsent nendest vahenditest suunata ka toiduainete päästmisesse, tegelikult tugevdab ka neid organisatsioone. Ja see tõepoolest, et Siseministeeriumi poolt selline teade, mille alusel siiski maavalitsused selle abi korraldamisest loobusid, mis oleks kindlasti annud kiiremini võimaluse selle abi jõudmiseks inimesteni, siis Eesti riigi seadustest tulenevalt, kuna Euroopa liikide seadused on väga erinevad, siis riigi hange ja suuremahulised hanked nende läbiviimiseks on teatud aeg. Ja uskuge Sotsiaalministeeriumi ametnikud, eelkõige rääkides läbi kõigi partneritega, kes on mittetulundusühingud, Punane Rist, omavalitsuste esindajad, nii linnade kui maa omavalitsusliitudest, on võimalusel endast kõik annud, et seda kiirendada. Ja see abi jõuab inimesteni, kuna tegemist on siiski päris suure muutusega toiduabi jagamisel. Ja tõepoolest need kriteeriumid ja nõuded siiski ei oldud sellega rahul, et teda jagati üle Eesti ja üle liikmesriikide üldse erinevalt. Ja ma pean väga õigeks, et seda on ühtlustatud ja see on ka viidud sinna, et kohalikel omavalitsustele see täiendavat koormust ei too, vaid vastupidi läbi STAR-programmi, mida ka arvutiprogrammi praegu täiendatakse, on kohalikul omavalitsuse sotsiaaltöötajal ainult linnukese märkimine STAR-i programmi, kui ta toimetulekut vormistab või inimene, kes siis seda toiduabi vajab nende kriteeriumite alusel ja nimekirjad saadakse Sotsiaalministeeriumist. Lisaks sellele on ka sellel perioodil nõue, et ka rahvus on sinna märgitud, mida jälle Sotsiaalministeerium teeb. Nii et kohalikud omavalitsused sellega lisatööd ei saa. Aitäh. Kaia Iva, palun. Aitäh. See on muidugi hämmastav kuulda, et Siseministeerium, kelle haldusalas meil maavalitsused on, sellise signaali valitsuse tasandil annab, et nad keelduvad seda korraldamast, mis oleks, nagu te ütlete, kiirema tulemuse andnud. Aga see on juba arupärimise teema siseministrile. Aga nüüd küsimus, millele võib olla mõnevõrra raske vastata, aga kindlasti ministrilgena olete te kursis sellega ka, mis oli enne. Nimelt selle abi suuruse osas. Te olete ka praegusel hetkel ise öelnud ühes avalikus esinemises, et kellele see toetus võiks minna. Ja seal ei ole eraldi sihtgruppina nimetatud näiteks lastega peresid, lasterikkaid peresid. Ja kas asi on selles, et seda raha lihtsalt juba on ka vähem? Teatavasti oleks olnud võimalik Sotsiaalministeeriumil taodelda suuremat summat selle toiduabi jaoks, seda ka Sotsiaalministeeriumi ei teinud, et mis selle põhjus oli, kas peeti siis seda summat piisavaks ja seda sihtgruppi on kavas vähendada? Aitäh! Aitäh teile küsimuse eest, see ei vasta tõele, abi ei ole vähenenud, abi summa võrreldes eelneva perioodiga ei ole vähenenud ja juurde see, mis tegelikult Euroopa Liidu pealt pakuti, see summa oli väiksem, sinna taotleti juurde. Teine, mis puudutab sihtgruppi, siis ainult lasterikkus peres ei tähenda tegelikult, kas toimetulekul jääda vaesusriski. Tegelikult on sende kriteeriumite all lastega pered, on need üksikvanemad või lasterikkad, kui nende sisse tulekud jäävad sinna, et nad vormistavad toimetulekud, kui arvestada ka, et toimetuleku piir lastega perel tõuseb nüüd täna 72, järgmine aasta 90 euroni, siis ka kõik need, kes jäävad sinna kriteeriumisse toimetuleku piir või 15% suurem kui toimetuleku piir, mida siis juba sotsiaaltöötajad ei pea mitte käsitsi arvutama, vaid arvutiprogramm arvutab, need pered kõik selle toetusega saavad. Täpselt samuti koostöös partneritega sai sinna juurde lisatud kõik varjupaigas viibijad. Nende korral ei ole see sissetulek toimetuleku piir vaid öömaja kasutajatele just olemas olevate Eesti öömajade baasil, sest nemad on kindlasti tihti ka ilma sissekirjutuseta liiguvad, aga nad on kindlasti need, kes peaksid seda toiduabi saama. Aitäh! Heljo Pikhof, palun! Aitäh, austatud minister! Mul on väga hea meel, et tulevast aastast tõstab tänane valitsuskoalitsioon pere esimese ja teise lapse toetust 45 euroni kuus ja iga järgnev lapse toetust 100 euroni kuus. Samuti tõuseb vajaduspõhine lapse toetus 45 euroni kuus. Kuid mitte kõigil lastel pole õnn kasvada oma ema ja isaga ja ma tean, et te olete teinud ministeeriumis kõik selleks, et lastel oleks võimalik kasvada siis vähemalt hooldusperes ja kas ka hooldusperede olukord paraneb, et nemad saaksid siis võtta ka rohkem lapsi enda juurde, et nad teaksid, mis on päris peres kasvamine. Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Tõepoolest järgmisel aastal
tõuseb ka hooldusperede ja eestkostel peres kasvavate laste nõndanimetatud pearaha. 2008. aastast on see pearaha olnud 191,80 ja alates uuest aastast on tõus 25%, ehk summani 240 eurot. Selliseid lapsi, kes kasvavad peres, selliste lepingute alusel on Eestis 2000. Lisaks sellele tõuseb ka asenduskodus olevate laste pearaha ja ka töötajate palk. Et kui mõelda ka, et lastetoetus tõuseb esimesel teisel lapsel 45 euroni, kui hoolduspere pearaha lapse kohta on 240, siis tegelikult nii nagu Rakke Tartu Ülikooli juures ka selle uuringu põhjal tõi välja, et selline minimaalne hakkama saamine või toime tulek, arvestades ka nende laste korral olevaid erivajadusi, võiks olla 280-285 eurot, siis tegelikult nii lastetoetuse kui selle pearaha tõus tagab ka selle summa olemasolu. Aitäh küsimusest. Inara Luigas, palun. Aitäh. Kuna teema on sotsiaalkaitse, siis ma küsin selle teemalise küsimuse. Ma olen nüüd viimasel ajal palju ringi käinud Kagu-Eestis ja seal on selline olukord, et väga paljud inimesed saavad aru sellest, et kõik need viimased seadused, mis me oleme just sotsiaalkaitselised seadused, mis siin Riigikogus on vastu võetud, et need on just kui leevemdamaks kõikide need inimeste olukorda, kes vajavad abi. Samas on väga paljud inimesed, kes just peaksid teadma seda teemat levitamas vastu pidist informatsiooni, et kõik need seadused just kui halvendavad inimeste olukorda. Et kuidas teie ministrina arvate, et kas inimestel puudub informatsioon või te saate täna siin veel kord selgitada, et mis siis muutub nende seadustega paremaks, sest see infoväli, mis on olemas näiteks Kagu-Eestis, see on väga vastandlikke arvamusi täis. Aitäh! Suur aitäh küsimuse eest. Ma teen seda suurima hea meelega, et siin juba ka eelnevalt küsijate poolt välja toodud lastetoetuse tõus, mis 10 aastat oli 19-18 esimesel teisel lapsel, tõuseb nüüd 45 euroni, kolmandast lapsest alates ja enam järgmistel lastel on see 100 eurot lapsetoetus universaalne igakuuline. Oluline on ka see, et tõesti tõuseb vajaduspõhine peretoetus. Ühe lapse korral 9,59 euro, selle asemel hakkab olema see siis 45 eurot ja kui on kaks ja enam last, siis lisandub koguni 90 eurot perele juurde, et need kindlasti kergendavad lastega perede toimetulekut. Ja laste vaesuse teema, mis on ka EAPN-i ja üldse Euroopa teema sellel aastal ka toimetuleku toetuse piirist laste koefitsendi toomine üheni, ehk siis 72 eurolt laste korral tõuseb 1. jaanuarist 2015 90 euroni ehk pere esimese liikmega võrdsele tasemele, ehk siis kui näiteks kas isa või ema kasvatab üksi kolme last, siis kui eelnevalt oli see toetus esimene pereliige 90, iga järgmine, ehk siis need kolm last 72 korda kolmega, siis nüüd uuest aastast on 4 korda 90 eurot, mis kindlasti kergendab perede toimetulekut. Ja veel ka, kuna eakate pensioon tõuseb 1. aprillist 5,9% võrra, siis pensionitõusust veel olulisemaks tuleb pidada ka seda, et tulumaksu vaba alammäär tõuseb 374 euroni, ehk Eesti keskmine pension on tulumaksu vaba. Ja kuigi see pole sotsiaalministeeriumi rida, ma ütlen, et minu meelest 22 000 gümnaasiumis õppivad gümnasisti neile koolitoidu toetuse lisamine, mitte tasuta koolitoid, sest tõesti 78 senti vajaks tõstmist nii esimesest kuni 12. klassini, aga just nimelt koolitoidu toetus 22 000 inimesele annab võimaluse, et see reform, mis kunagi oli mõeldud lastele koolitoiduna, on viidud nüüd ka gümnaasiumi lõpuni. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsija on Andres Herkel ja küsimus on peaminister Taavi Rõivasele. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees, austatud peaminister. Te olete üpris teravalt kritiseerinud Tallinna televisiooni ja nimetanud seda maksumaks ja raha väärkasutuseks, milles ma teiega täiesti nõustun. Kuid kui te mõistate hukka avaliku ressursi kuritarvitamise ühel tasandil, siis on loogiline, et te mõistate seda hukka ka teisel tasandil. Ja siit minu küsimus, kuidas te suhtute sellesse fakti, et Eestis eraldatakse maksumaksja raha erakondadele mahus, mis SKP suurust arvestades ületab mitmekordselt Euroopa riikide tavalise praktika,
ning mis peale selle annab parlamendis juba esindatud erakondadele ebaproportsionaalse põhjendamatu konkurentsieelise. Miks te peaministrina ei ole astunud samme, mis peataks sellise poliitilisele omakasule suunatud riigivarguse, kas või tuleva aasta riigieelarve kontekstis, kus 2-3 miljonit eurot kindlasti oleks saanud kasutada märksa otstarbekamalt? Aitäh! Aitäh! No nagu te hästi teate, siis erakondade rahastamise süsteem ei ole ju välja töötatud viimase 8 kuu jooksul, kui on olnud ametis minu juhitav valitsus. Küll aga oleme me teinud sellesse muudatused, mis teatud määral võrdsustavad seisu nende parteidega, kes jäävad Riigikogust välja ja kellel siis tekib võimalus senisest suuremale toetusele ka juhul, kui erakond künnisti ületa, aga saab kas 2-3% toetust, siis on riigieelarve eraldis tulevikus 30 000 eurot aastas, 3-4% häältest taas jäädes riigust välja, aga saades piisava toetuse siis 60 000 eurot aastas ja napilt künnis alla jäädes, ehk siis 4-5% vahel hääli saades on võimalik tulevikus toetus saada 100 000 eurot aastas. Et ma usun, et see teatud määral olukorda võrdsustab ja muudab ka nii-öelda uute tulijate jaoks võimalused suuremaks. Lisaks nendele konkreetsetele muudatustele oleme me teinud ju veel mitu konkurentsi suurendavat muudatust Riigikogus. Arvestades, et Riigikogus on ju kõikidel erakondadel loomulikult oma huvi, siis on see minu mõelest väga positiivne, et Riigikogu on otsustanud just kui oma kitsaste erakonna huvide vastu teha konkurentsi suurendavaid otsuseid ja nende hulka ma loeks kindlasti nii erakonna registreerimiseks nõutavate liikmete arvu langetamise kui ka mitmed muud asjad, mis on tehtud. Nii et ma usun, et me oleme liikud õige suunas. Andres Herkel, palun. Tähe, austatud peaminister, te lugesite ette asju, mida me kõik teame, te ei vastanud sellele poolele, mis puudutab seda, et seda raha Eestis eraldatakse lihtsalt äärmiselt palju. Ja see ei puuta asjasse, te olete siiski peaminister, et selle süsteemi kunagi juurutas siin ja tõi maale Urmas Reinsalu. Nüüd te olete öelnud, et Eestis on palju olulisemaid riigikaitsega seotud küsimusi kui teie hiljutine reklaam Ämaris. Nõus, kuid selle mööndusega, et teie reklaam sai erakordse tähenduse samuti avaliku ressursi kuritarvitusena ning ebavõrdse konkurentsi olukorra loojana. Öelge palun, millal me sellest Orwelli maailmast välja pääseme, et ühed on võrdsed, aga teised on veel võrdsemad. Ja milliseid samme tuleks astuda selleks, et Eestis tagada siiski vaba poliitiline konkurents, juhin tähelepanu, et uutele erakondadele ei eraldata mitte kusagilt mitte midagi. Ja ärge öelge, et lasite ühe parlamendi välise erakonna esindaja oma kabinetti poose võtma. Aitäh! Aitäh! Ma ei palanud seda öelda, aga kui te selle meelde tuletate, siis võib ka sellest rääkida. Et minu käest küsiti ajakirjaliku poolt, et kas ma laseksin, kui mõne erakonna esimees sooviks minu kasutuses olevas Eesti riigi kabinetis, peaministri kabinetis, teha enda reklaamklippi. Ja mina ütlesin, et jah, laseks küll, et mina takistusi ei teeks. Ja seda võimalust on juba ka EKRE juht kasutanud ja kui tuleb veel, siis küllap leiame ka selle võimaluse, et kui see riigikantselei tööd ei sega, siis mina tõesti ma sellest mingit takistust ei näe. Ja mis puudutab seda minu tehtud reklaami, kus on avaliku ressursina kasutatud ka näiteks kiirabiautot, mis on tehtud igati korrektselt ja seda kiirabiauto näitamist on täpselt samamoodi võimalik kõikidel teistel teha ja ma tean, et on ka teised erakonnad filminud ka ju haiglates ja mitmetes muudes kohtades. Et ma arvan, et siin on väga oluline see, et luba reklaamiks anti ja ma ei ole seda varem väga välja öelnud ja ma ei pea ka seda väga vajalikuks rõhutada, aga mina isiklikult ei pea tegelikult õigeks, et teistel erakondadel ei ole
see lubatud. Minu mõelest peaks olema kõigil ühtemoodi võimalused ja see, et teisi erakondi mitte lubada ei ole olnud minu otsus, aga ma aksepteerin seda otsust, ma aksepteerin, et see inimene, kes selle otsuse tegi, et tal on see pädevus teha ja olgu siis nii. Aga tulles tagasi erakondade riigieelarvest toetamise juurde, siis eks sellel on oma algpõhjus olnud, miks see süsteem aastaid tagasi sellisena tehti ja üks põhjuseid, nii palju kui mina seda tean, on ka olnud see, et vähendada erakondade sõltuvust sponsoritest. Et riigieelarvelise toetamise kaudu saab seda sõltuvust kindlasti vähendada. Aitäh. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra peaminister. Te olete päris hästi omandanud selle oskuse küsimuse olemusest kõrvale põigelda, kui ma proovin veel kord. Kuidas te kommenteerite nüüd seda tõika, et väga suure liikmeskonnaga erakondade puhul, kaasa arvatud reformi erakonna puhul, moodustavad liikmemaksud kusagil 1% võib-olla natukene enam kõigist sissetulekutest ja 80% kohati üle selle võetakse riigieelarvest. Aga väikese liikmeskonnaga uute erakondade puhul liikmemaksu osakaal on 50% või läheneb sellele. Ja kus on siin see võrdsusmiinimum? Ja teine pool, kuidas seletate, et ühtede erakondade kandidaadid eelolevatel valimistel maksavad omast taskust kautsjoni ja teiste erakondade esindajad võtavad selle raha lihtsalt riigieelarvast? Aitäh! Aitäh! Ikka kõik erakonnad peavad ühte viisi oma eelarvest selle raha võtma, mis läheb nii kautsjoniteks kui kampaaniaks, aga mööname, et selleks, et saada suuremat riigieelarvest toetust nii kehtiva korra järgi kui ka tulevikus, peab Eestis erakond saama valijate toetuse, valijate usalduse ja esindatuse parlamendis. Nii on see olnud. Võtta veel kord, mina ei olnud selle süsteemi väljatöötamise juures ja ma ei tea kõiki need algpõhjuseid ja seda on võib-olla ka kohatu minu käest küsida, aga kui ma selle teie küsimuse vastamiseks ette valmistasin, siis ma võtsin välja teiste riikide näited ja vaatasin, et kuidas teistes riikides on tehtud, teistes Euroopa Liidu riikides. Et süsteemid on Eestiga päris sarnased, tuleb öelda. On nüantsides erinevused. Mõnes riigis on häälte kohta konkreetne summa eraldatud, näiteks Saksamaal, ka Portugalis. Mõnes riigis, nagu näiteks Soomes, on vastavalt parlamendi valimistel kogutud mandaatidele. Soomes on kogutoetus erakondadele kuskil 8-9 korda suurem kui Eestis, aga mõistame, et Soome on ka jõukam riik ja seal on ka rohkem elanike, nii et ma usun, et see proportsioon on elatustaset ja riigisuurust arvestades enam-vähem sama. Siis on mitmeid riike, kus on väga huvitavaid erisusi. Näiteks Rootsis on osa tegevustoetusest sõltuvusest sellest, kas partei on valitsuse liige või kuulub valitsusse või mitte. Ja nii uskumatu, kui see ka ei ole, siis või meile võib tunduda uskumatu, no küllap on selleks oma põhjus, siis Rootsis näiteks valitsusse kuuluv erakond saab suuremat toetust automaatselt iga konkreetse mandaadi kohta. Ja edasi, et süsteem on erinevaid, aga üldpõhimõte on kõigil minu hinnagul päris sarnane. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsija on Valeri Korb. Küsimus on peaminister Taavi Rõivasele. Valeri Korb, palun. Aitäh, lugupeetud härra peaminister. Kaks päeva tagasi saime teada, et Viru Keemia Grupi juhatus võttis otsuse, et